Pan o'n i'n ifanc, o'n i ddim yn gwybod sut o'n i'n wahanol I bobl eraill. I fi, oedd unrhyw wahaniaeth I mi oedd y ffaith fod I ddim yn byw gyda fe neulu genedigol. Fe dyfodd Tayler I fyny yn y system gofal maeth. Mae gofal maeth yn golygu mynd I fyw gyda theulu arall am gyfnod, a hynny oherwydd nad oes unrhyw un adre yn medru edrych ar eich hôl. Ar hyn o bryd, mae dros 7,000 o blant yn cael eu maethu yng Nghymru. Es I mewn system gofal maeth pan o'n i'n 4 tan o'n i'n 18 mlwydd oed, amser hir iawn. Ti goffod dod I arfer I pobl newydd, tŷ newydd, lle newydd, ysgol newydd. Mae popeth yn newydd ac oedd e'n rili anodd. Roedd tyfu fyny yn heriol I Tayler, gyda stereoteipiau negyddol am blant mewn gofal yn cael effaith fawr ar ei bywyd. Dwi'n cofio pan symlaeth ysgol yn blwyddyn 8. O'n I ddim yn mynd I dweud wrth unrhyw un fod fi'n tyfu lan mewn system gofal maeth. O'n i'n tyfu bach yn embarrassed, ond pan mae pobl wedi ffeindio mas, dwi'n cofio un ferch, o'n hi'n wedi dod mewn I ysgol blwyddyn diwrnod nesaf a dweud wrtho fi sa'i gallu fod ffrindiau dy chi. A oedd e'n rili anodd. Ond mae Tayler am weld pethau newid ac yn galw am fwy o gymorth I blant sy'n cael eu maethu yng Nghymru, gan gynnwys y cyfle I siarad am eu teimladau gyda chwnselydd. Dwi'n meddwl fod pawb goffod cael cawnsela y funud maen nhw'n mynd mewn i'r system, achos mae system ddim yn normal. I tyfu lan, lle heb dabl ble ti'n mynd I cysgu ddim yn normal. Os ydych chi'n cael cawnsela a rhywun I siarad gyda, gobeithio fyddai'n helpu. Mae Llywodraeth Cymru yn dweud bod nhw eisiau I bob person ifanc mewn gofal gael y cymorth maen nhw eu hangen, ond byddai gwneud cwnsela yn orfodol yn debygol o gyfrannu at stigma. Erbyn hyn, mae Tayler wedi bod i'r brifysgol ac yn hapus iawn ei byd. A drwy rhannu ei neges ar ei ffodlediad, mae hi'n gobeithio helpu eraill sydd yn ei sefyllfa hi.